tamang tulog pa di tayo. Ito tayo guys. Ang lakas. Grabe. Oh my God. Kanina maaraw pa. Maaraw pa kanina. Ang init-init pa kanina guys. Ngayon, shit. Tignan nyo sa windshield dun guys, oh. Lakas, grabe. Parang gusto na maputol yun guys. Yung gusto na yata maputol. Sana di lilipan itong yerong to. Ayan, Diyos ko. Tignan nyo naman. Ayun, sa malayo guys. Tignan nyo, oh. Ayan, Diyos ko. Lord, what's that? Ayan. May part 5 pa to guys. Part 3 pa lang to. May part 4 pa lang pala to. Ayan guys, oh. Diyos ko guys. Parang gusto lang magpuputol guys, oh.